sejwna bwthai ka tha swngwi tongkha sejwna bwthai hina hani bangmani ka angmo sakulam tongtwsi mati sasibo tha swngwi tongkha naigradi busa kaham kaham thas thas iko naibegradi sejwna koto koto kharawi tongmaikha iko mojo tono sejwna bwthai busuk tha tha swng tongkha iko dal rok bai busuk thogmo dal rok bisa khai thas khai thogo mar khai thogo nahadi ayang tei phangsa ayang basa sa kwbang nahambagradi ka nahadi tha swngwi tongkha naibegadi hangnang phunuk tongnai tongdasa nang chukka hambai sejwna bwthai mono dalrok bijak belai no thogo mar khai thas thas swngwi tongkha nar khanai tongdi